ni chamung rokno chung prepared khayi chini laikha ti prasarok age tamo cha bahai ke cha ke rasamung bahaino masamung bahaino mia present khai lekha chini kanmung rok bahaino chung tabo kan layo chini chumung rok bahaino tabo chung chum laikha miawo eke je hujagi tongmani masamung rok bai sapana nugiako chung age rogo rangkhol masamung rokno nugiako siri sijini huk rangkhol rok huk khaifuru ke bahai ke masa abo rokno bo sungnai lekha miawo teibo kabangma jagawo tabok phano goria ter khai jagiako o 45 tani bisinga mia jrate tini jrate ang saiman mani 45 ta ni bisingo jotoi tabok tini jra tabok jra 23 ta jagawa sabjunala chimi se palai jakko tai ordek sabjunala na palai jeyako abo khana taidin o goria ni bisingo goria paibo palai jaknai ege takuk teibo kuksong tasingo sai thanga wai saban obhai khaye goria asuk ter palai jeyako chungbai o hama hamjaknai chini chamung tangnai rokbai maharajani loge tongnai rokbai maharajani sengkrak ngai chung himi tongnai rokbai o hani bahai ganang dofana hamjaknai rokbai bui alada bui ni kokbai hukumu mukumo haino saka ngai thangma baiya kubui na hamjangan hingke dofawa phaina nangnai hodawa phaina nangnai o dofani okra chakra rokno borom rina nangnai borokno kok kutui singna nangnai kok kaham singna nangnai tini chini purno kripa jamatia sarnadi besu kaham ke kok sai kalang thaka angle mobile bai tisai narakha bo matai chai thangphano ani mobile bai video tisai narakmani obo bo 100 bosor pore phano obo o prithibi o tongnai bok tini kok sai thangmani abo haja ang upload khai kalang thangnai bo goriani history no obo no chini ti prasar turuk ke khurja jangnai ja turuk ke chini do phana pir jangnai ja age kokhono never kebo omai ke chini do phani hukumu mukumo pisar jagai phaitun boi sini thun bo saiman thun obo ya phangya runtai bo karagong thun abono buinaya aboni bagino age jora kaisawo chung rungnog rogo ogli rogo telemora rogo rignai kanai thangna porjonto chini bukhuro age lasima sungsa lasiri jakha age o tonting khaijakha kok sitra sajaka tabuk chini ti prasaro ogliwo thangke college thangke school thangke pandao thangke obhai sabha kotoro thangke program thangke rignai kanya hangke tak boro kanya hangke risati hangke bonus naisi jagobo ti prasai ane a jaga thanga chini ti prasaro sungobono chini hukumu mukumo no teibo kotor teibo kuchu khainani thangtaniwo chini loge tabo maharaja tongo chini loge ADC prashason tongo chung tongo takuk teibo kuksong narok loge ridi chungna kok surdi chungna sahardi chungna purungdi chungna tuijuldi teibo chung bahike kuchugoti saiman chini ti prasad phano aboni bagi chatioknani bagino chung joton tabok ekdom khasiklai tongo khasiklai khabrum lai samung tanglai tong takuk teibo kuksong naharmung norokni bagi chimisi takuk teibo kuksong obo chimibuya chini ADC ni ICAT department ni bakhaktui pogui thangjak chini goria mamita lebang phug hokmani tangbiti obahai tabok rasamung masamung rokno taise chini sigla rokno pharngani bagi chung প্রত্যেকটা সাবজুনালো 30 প্রত্যেকটা জুনালো 90,000 কে চিংরাং রহলকা যত জুনালো 90 কে রহদাকা অবাইকে সালচি 10 দিন নি কাইসে সেমিনার খাই চিনি সিকলা সিকলি রকনো ফরংজাকনাই থিনাঙ্গো মামিটা লেবাং মসামুং রক teibo koar jakun teibo chini chere rok saimanten chini hukmo mukmono ta pogita thangbai thon hunai eke kabangma chini kormo kamdo tongo tini oro salajak naya takuk teibo kuksong
ang asuno kok naro sinai ani uklogo sini sar tongo bobo kok sanai sini teibo hukumu panda tongko asu kok saino goria ter joto goria ter joto ni khawno tongthok mung tubuthun khaja mung tubuthun hamgrai tubuthun ti brasa rokno ni sanmung rokno mannani motai rok